Hwnkhe oro phai manjak phaijak norok joto parani borokno tei chini oro okra chakrano jotono ani khulumma yapharnai, dipor jorao kisa kok sanai. Chwng khe kok kwbang saya, samung kwbang khainai je borok. Hwnkhe kok rok bisi saya, chwng aswk bui hai khe tatal kok rok se saimanya je promise khaimanya je Greater Tipraland rwphainai phu, obo land rwnai phu, abo ang khe promise khaimanya. Jeta maya no khe maya hinwi ma sao. Borok ni mote hinkhe o swkango social media rogo nukmani mote hinkhe Bangladesh ni kichu ongso, Assam ni kichu ongso, Tripura ni kichu ongso khe nawi nai Greater Tipraland khlainai phu. Amo still continue khlai tong borok. Which ani pokhe hinkhe not possible. Possible ya borok khe. Maya wngya. Hinkhe tamo hinkhe obo hai wngnai jani khe Bangladesh se judo ma nangnai ni bwle. Borok bai se war se ma khlai mano, hai khe nanai hwnkhe. Am bagwi ang aswk buini bang bo saya, ang buini bang hamya bo sana thangya. Ang je ang khlaimani abono se ang kok sao. Ang hwnkhe tabuk chwng achukma hai kheno para o okra chakra bai achugwi nai je manthai sorkarni scheme, khwtwng, kuai buphang, rubber, ba thalik, anaros, anything, anything, government ni je tongmani je manthai no hwnkhe chwng obo hai khe achugwi nai parani okra tei parani leader borok bai khe achugwi se chwng norokno ma sanai. Ang to masa masa no siniya wngwi mano, masa masa no saimanya phano wngwi mano, saboni nukhungo tamo nangwi tong ang saimanya phano wngwi mano. Hwnkhe abo norok se ano ma sanai. Norok je ano samani se ang samung ma khlainai. Ta kok bai norok o lama o hin saka, lama nangnai, ba twi nangnai, ba tamo nang nangya, amo norok se ano ma sanai. Hwnkhe bui hai khe kokno udru mudru khaiwi nai, kok kubui no sanai je vote khlaidi kwbang khe chwngno Bharatiya Janata Party ni wngwi nai ang bachajak Binu Jamatia ani bumung no 11 Maharanipur Telamura ni ang no bachanai, ang no batainai takni vote o. To norok ano chubadi, norok ano hamari ridi, norok ano kwbang vote bai pairidi, ang norokni sajla wngwi samung khlainai. Ang norokni bagwi je norok samani hai kheno ang samung khai tisanai tei council o bo je norok lukuni khorang tisamani abono ang teisa khorang tisawi nai. Hwnkhe ang kha khlaio, norok to joto okra chakra, norokno ang bujoknani upojok tongya kho, norokno ang phwrwngnani bo upojok tongya kho ani. Hwnkhe norok to okra, norok to saimano, sabo kubui, sabo kwthar, sabono rwkha khe sabo samung khlai mannai. Tangwi chwng tabuk BJP sorkar phaina nang. Tam bagwi hwnkhe state o bo chini BJP ni sorkar, central o bo BJP ni sorkar. Thangnai past 5 years o chini Bubagra ni twidulmung bai Tipra Motha no sorkar charikha 5 years. Aphuru o jaga tongmani Komol Koloi tongmani. Borok tamo khlaikha, tamo khlaiya, abo nainani kok ya, amo je lai thangkha, lai thangkha. Tabuk chwng kwtal khe yapri selainai. Am bagwi norok ano sujuk ridi, norok ano hamari ridi, ang norok no samung khlainai. Je norok ano hamari rwkha khe kaisa kaisa vote bwswk important. O kaisa vote no ani bagwi khe hamari. A kaisa vote no sorkar no change khlai mano. A kaisa vote no administration je chalokmani abono swlai mano. Hwnkhe tabuk chwng je khwnai tongo, waisa waini khe chwng YouTube rogo nugo je rang rohor ya phu, ADC o rang fund wngya phu, direct funding wngya phu. Amorok bophoro wngwi nai, bophoro sombhob wngnai, jokhon direct funding wngnai hwnkha khe administration no swlai ma kha hwnkhe, administration no change khaima kha hwnkhe se chwng kaham khe direct funding khlai, direct fund flow khlai mannai. Amorokno change tubunani hwnkha khe no sorkaro bo change nango. Haini bagwi takni o chwng Bharatiya Janata Party sarkar khai tongo. Norok ta wanadi, ta kiridi, ta thokaijakdi bui bai. Bui kwbangma kok sawini thokai mano. Baksa sao je BJP khainai Tiprasa rok khe Bubagrano borom riya phu. Bubagrano hamya sa phu hinwi. Chwng kebo Bubagrano hamya saya. Bubagrano chwngno borom rwo. Bubagrano sobse kwbang borom rwnai hwnkhe chini Bharatiya Janata Party se sobse borom rwkha. So most respect rwkha. Borokni family no tak phano respect khai tongo, agi bo respect khaio. Even airport ni bumung swlainai Maharaja Bir Bikram Airport khlaikha. Bini bai chini Maharani Kirti Singh no bo chini Bharatiya Janata Party no bono MP swnamwi rohorkha. Am bagwi chwng borom rwo, borom riya wngya. Bui bai ta thoke jadi, bul bude ta khaidi. And tei kaisa kok wngkha khe, parao violence ta tubulaidi, buino bo mwthakdi, jotono jani jani muchungmani khlai tongo. Tini bo kwbangma je party yakai phainai rokno ang norokno belai kheno kha bai hambai yapharo, tei chwng lamsogo. Always love spread khainai chwng, hamjakma rwkhe se hamjakma mannai. Ang bagwi je tini phainai rokno, norokno ang paiphlaiya, paiphlaiya hambai. Ishorni thani bo ang surinai norokni bagwi. Je norok nukhung bo hamwi phaithok, tei chwng bai pal baksa khe yapri kaisa kaisa khe sewinai chwng samung khlailainai. Chini o parani hamkraini bagwi, chini o parani khorang wngnani bagwi norok ano hamari ridi. Phainai 12 tarigo serial number 3 Poddo Bubar o ano vote rwinai norok ano support khlaidi. Ang bo tongo norok bai baksa. Ang tei kok kwbang saliya. Ani kok rok chaya tongkhe ano nakardi, ano khoma khaidi. Ani kok rokno norok kaham kok wngjak kha hwnkhe nukhungo thangwi pirlaidi o kok rokno. Je chwng violence khlailaiya, je chwng hamjakmani candidate no chwng vote rwnai. Which means ani hwnkhe obo, ani khe Poddo Bubar o. So I hope norok ano help khainai, norok ano support khainai hinwi nai. Je o kok kisa sawi no ang ani kok mwthak sini tini, ang ulo haino haino jora manphro, tei kaisa norok phaiphini obo hai kheno. Time no khe belai jora kesepjak. Ang bagwi joto digi cover khaina thang khe onek time short wng tongkha. Hwnkhe ang kisa kisa no somoi riman sio. Ang bagwi ano nakardi ang bagwi. So thank you everyone. Hambai jotono no. Dhanyabad.